Ntawm no yog cov cim ntawv muaj xya tus raws li nram no. Tus no nws hais tias cim niam, cim tod, cim neeg, cim deb, cim kuv, cim ntuj, cim siab. Ces kuv thiaj muab sau tom no tias cim niam, cim mus, cim neeg, cim tod, cim kuv, cim ntuj, cim siab. Zoo puas tau kuv tus no yuam kev zog na. Cim niam, cim mus, cim neeg, cim tod, cim kuv, cim ntuj, cim siab. Neeg sau es muaj ntsis yuam kev ces yog thaum uas siv tus no, tus cim tod thiab tus cim mus no, li puas tau kuv twm ib zaug zoo li kuv nco zoo li thawj lo ntawd kuv twm yuam kev qhov no tias cim tod na. Vim tias tus no na mas nws cim hais tias tod, ho tus no hais tias mus no na. Mas nws ob tug no mas nws qhia zoo li ntawd, ces nws tod no mas ib yam li tias nws ib suab nyuag lub zog, mus no ces ib yam li nws suab ntev zog rau tod lawm. Cim niam, cim mus, cim neeg, cim tod los yog cim deb na, qhov no muab ob los no. Ces no yog cim kuv, cim ntuj, cim siab, cim niam, cim mus, cim neeg, cim tod los yog cim deb, ces cim kuv, cim ntuj, cim siab. Ces cov cim ces tsuas muaj li no xwb na. Cov cim ces muaj xya tus no xwb ces nej coj los mus lo nrog rau cov txiv ntawv niam ntawv. Thaum phau qub mas cov tsim cov ntawv no mas lawv hais tias niam ntawv thiab me nyuam ntawv no, tiam sis kuv muab xav lawm mas yuav tsum yog txiv ntawv niam ntawv sib lo, ces tiag tiag cov suab no yog cov me nyuam ntawd, ces mam muab cov me nyuam coj los sib txi rau ces thiaj li ua tau ib lo lus. Tiam sis tam sim no ntawm no ces ib txwm lawv hu cim no ces kuv hu cim na, tiam sis cov uas lawv hu niam ntawv kuv muab hu txiv ntawv lawm, cov lawv hu me nyuam ntawv ces kuv muab hu ua niam ntawv. Mas kom nws muab ob yam no coj los sib lo ua ke thiaj li los ua tau ib yam nkaus li ib yig neeg. Nws muaj tus txiv muaj tus niam mas muaj cov me nyuam nws thiaj li hais tau lus. Ces yog li no uas cov no yog cov cim na, tiam sis yog cov no tiag tiag mas yog cov me nyuam ntawd, cov me nyuam ntawv ntag, tiam sis lawv ib txwm tso tias cim ces kuv tso cim na. Ho pem ces cov niam ntawv kuv muab txiv ntawv, ho cov uas niam, cov me nyuam ntawv ces kuv ua niam ntawv lawm na. Es qhia no kom sawv daws to taub. Ces nej kawm cov no es kuv qhia los xaus li no, rau hnub no mas xaus li no es kom sawv daws tau cov txiv ntawv tshooj ib, tshooj ob, tshooj peb, tshooj plaub, los mus rau cov niam ntawv, cov cim no, kom nej tau tag kuv mam qhia nej sib lo thiab twm cov suab lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.